Manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après beurem vin. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après beurem vin. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. E anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Adiu e planvenguts dins ma cosina. Alara, aduèi vau realizar una carbonada flamanda. Es una especialitat del nòrd de la França e de Belgica. Se manja amb de pomas de tèrra, mas tanben de salada e tot çò que volètz. Es fòrça bon. Donc, per aquela recèpta, me caldrà a pauc près 1 quilò de carn de buòu, de vinagre, de bièra. Alara, nautres avèm causit la Ch'ti, perque, ben, vos l'ai dit, es una especialitat del nòrd de la França. Aquí avèm de cebilhons, dos, de motarda, de farina, de sucre de bele d'araba. Se n'avètz pas, podètz prene de sucre ros, de pan d'espícia, dos carrèls de chocolat que met un pichòt gost sucrat. Avèm dos grans d'alh, de granas de genibre, de grans de pebre, de clavèls de giròfle. Après, per lo boquet garnit, avèm aquí de jovèrn, aquí de frigola e de laurièr, amb de ficèla per los acrochar. E aprèp, ben, sèl e pebre. E vaquí. Ara anam faire la marinada. Alara, per la marinada, anam prene las èrbas. Anam faire lo boquet garnit. Alara, ai enlevat las fuèlhas. Preni las brancas. Òp. Aquí vau estacar tot amb un fial. Meti lo boquet garnit amb la carn. Preni los grans d'alh, los espotissi amb un plat del cotèl. Aquí. Los meti dedins. Fau parièr coma aquò. Meti dedins los grans de pebre. E los clavèls. Ara vau metre la bièra. Donc, e daissam al refrigerador pendent mantunas oras, lo temps que la carn prenguèsse aquel gost d'aquelas espícias. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin, e anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin, anam manjar. Ara que la nòstra carn a marinat pendent 3 oras, anam l'enlevar del chuc, filtrar lo chuc, anam descopar aquò, descopar Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Espèri que lo burre siá fondut. Ara que lo burre es fondut, anam metre los bocins de carn. Per començar de los faire còire. Ara que la carn es plan colorada e que comença un pauc d'estacar al fons, podèm metre los pebilhons e daissar 3 o 4 minutas. Ajustar lo sucre per faire caramelizar. Ajustar la farina per espessir la salsa. Ajustar un pauc de vinagre. Puèi metre la salsa. Ara anam metre las tranchas de pan d'espici dessús. E las faire trempar. Cobrir. Aquí anam metre los dos carrèls de chocolat. La pichòta tòcha secrèta que va balhar un pichòt gust sucrat. Me regali ja. Anam metre aquò al forn, qu'es ara a 150 degrases, pendent a pauc près 2 oras. La carbonada a doncas mijotat pendent 2 oras ièr e ara l'ai rescaufada pendent una pichòta mièja ora abans de la servir. Meti de pomas de tèrra. Aquelas son del país de Saut. E de salada. Amb las fuèlhas del persil qu'avèm mes dins lo boquet garnit. Bon apetís!